tuzing caan ah Pathian in damnak cahnak thawn lam in hruai ih Shalom Ministry ah Thuthang ṭha sim thei dingin damnak cahnak thawi lam in hruai ih ministry neitu Doctor S. Ṭhaneifai ih ministry ah hin thusim thei ding dinhmun ih lam in hruai ruangah a hmaisa bik ih lam in hruaitu kan Pathian hmin sunglawi um ko seh. Baibal Ca Thianghlim siarnak ka run nei pei. Efesa bung 6-nak cang 10 in ka run siar ding. A netabik ah ka u le ka nau tla, Bawipa le a cahnak ih thil ti theinak ah cak zetin um uh. Diabol ih phiarthupnak pawl cu do in nan din theinak dingah Pathian ralthuam hruk uh. A netnak ah cun Bawipa le a cahnak ah thil ti theinak nei in um uh. Satan ih bumthlemnak nan do theinak dingah Pathian ralthuam famkim in thuam aw uh ti kha si. Baibal Ca Thiang kan siarmi Pathian in kan zate nunnak ah thluasuahnak in peksak hram seh. Tusun ih Pathian thu kan hlawm aw dingmi hi zumtu ziang caan ah saw Satan ih thlemnak kan co ih, kan ton ih, kan tuar ti hi le nehnak nun thawi pehpar aw in simnak ka neih duhmi si. Zumtu pawl ziang caan ah si thlemnak kan ton ih, tukforhnak kan ton ih, kan nunnak kan buai ṭheu timi thawi pehpar aw in tuzing caan ah Pathian thu pawlkom aw ding kan si ih, a pakhatnak kan daithlan caan ah, zumtu pawl kan daithlan caan ah ih Samuel bu hnihnak bung 11 cang 2 ihsin cang 5 tiang ah kan hmu ih, himi hi David ih tluknak thu thawi pehpar aw in kan hmuhmi si. Cusin Jerusalem ih a um thu hi, ral an do rero lai ih a colh lai, a colhnak thu hi Samuel bu hnihnak bung 11 cang 1 ihsin a lang ih kan zoh sal tikah daithlan lai caan ah a si a ti. Zumtu a mi le fa pawl nitin kan nunnak ah daithlannak in kan nunnak hi caan kan hmang ṭheu ih daithlannak in, cuih daithlannak ih ruangah kan nunnak buai zet ih kan um lai caan ah hin Satan hin kuat kawng ah la tahratin thlemnak a ra thleng. Baibal sungah vei 1118 Baibal sungih a hmin langmi mi ropi tak David ih nunnak kan zoh tikah ziang ruangah saw a tluk kan zoh tikah daithlannak ruangah a si ti hi kan hmu thei. Jerusalem ah a cawl men, Hit mi pa Uriah ih nupi a sualpi thu kha a lang ih, Bethsabe kha nau a pai thu khal kha a ra lang. Bung 11-nak cang 5-nak ah duhdawtmi unau tla, tu ni ah thazaang ka pek duhmi cu zumtu thla kan cam daithlan caan ah, Baibal kan siar daithlan caan ah, khawm kan daithlan caan ah, kan study daithlan caan ah, nitin kan nunnak ah kan tuah dingmi zat ih kan tuah lo ih kan daithlan caan ah hin thlemnak nasa tak kan tlunnak ah hin a thleng ṭheu ih ral kan sung ṭheu. Duhdawtmi unau tla, tu ni ah ziang ruangah si David hnen ih thlemnak rapthlak zet a thleng tikah ziang ruangah a sung ti le, daithlannak ruangah hin a si ti hi kan thei thei. Asile duhdawtmi unau, tu ni ah kan daithlan lai caan si maw? Baibal kan siar daithlan lai caan si maw? Thlacam kan daithlan lai caan si maw? Khawm kan daithlan lai caan si maw? Peknak kan daithlan lai caan si maw? Asilole Pathian rian ding ih Pathian hnen ihsi kan donmi, Pathian hnen ihsi kan comi rawngbawlnak thawngvang kan theihmi pawl khalah daithlan caan kan neih caan hi thlemnak thawi kan nai bik lai caan a si ti hi thazaang pek ka duh. Cutikah tuzing ih Baibal ka siarmi a netnak ah cun Bawipa le a cahnak ah thil ti theinak nei in um uh. Satan ih bumthlemnak nan do theinak dingah Pathian ralthuam famkim in thuam aw uh. Kan buanmi hi tisa le thisen nei an si lo, van hmun ih thlarau sual pawl an si a ti vekin ziang lai caan ah si thlemnak kan ton ṭheu ti le kan daithlan caan ah a pahnihnak ah kan hlawhtlin caan ah zumtu a mi le fa pawl hi Pathian in thluasuah in pek ṭheu. Damnak cahnak in pek, ṭunghmun harhdamnak in pek, sum le pai hman ding le ti le rawl ṭha ṭha, inn le lo ṭha, mah le nuam tawk ih kan um lai caan ah hlawhtlinnak kan co lai caan hi thlemnak thawi kan nai bik lai caan a si. Cuih thlemnak thawi kan nai bik lai caan kan zoh tikah hitawkah hlawhtlinnak thawi pehpar aw in The Life of Job, Job ih nunnak kan zoh tikah Job bung 1 cang 20 ihsin cang 21 khalah kan hmu thei ih, Job ih nunnak, tuu 7000 a nei, kalauk 3000 a nei, cawkap 500 a nei ih laknu 500 a nei. Asinain cuti vek ih thluasuah a donmi le malsawm a donmi fanu fapa ṭha ṭha a donmi pawl hi Satan ih tukforhnak maksak a ra thlen tikah, cutikah a nunnak ih thil a ra thlengmi cu nikhat suak ah an zaten an hlo thluh. Hi kan zoh sal tikah Job bung 1 cang 20 ihsin cang 21nak ah taklawng in ka suak ih taklawng in ka kir sal ding. A beidonnak thu a rel. Asinain cuti vek ih tlaksamnak phun zakip a ton hnuah Job 42nak, a fate 5 ihsin 6 kan zoh sal tikah a hlan ahcun hna lawng in ka lo thei ih tu ahcun ka mit rori in ka lo hmu zo a si, tiah a ti tikah hna lawng in ka lo thei ih tu ahcun ka mit in ka lo hmu zo a ti. Curuangah hitawkah hin Job ih nunnak kan zoh sal tikah a hlawhtlin lai caan, malsawm a don lai caan ah mangbangza ih Pathian thluasuah a dong tiin kan ruah lai caan ah thlemnak maktak tukforhnak a ra thlen tikah himi hi Job ih nunnak ah fiang tein a nunnak ah Bawipa ih pekmi si, Bawipa la kir sal si ko tiah a nunnak in a fiang. Netnak ah cun ka hna lawng in ka rak lo thei nain tu cu ka mit lo in rori in ka lo hmu zo a ti tikah hitawkah hin Job ih nunnak ah a hlawhtlin lai caan ih thlemnak a tonnak thu kan hmu. Voikhat cu Joseph Scriven timi pa hi 1820 ah a suak ih 1886 ah amai kum 66 in a thi. Hi mi pa hi nupi a neih zik tikah amah hi Northern Ireland ih ummi si ih nupi a neih zik tikah lilawn par ihsin a nupi neih dingmi cu a tlai a thi. Canada ram ah a va vai tikah Canada ram ih a va vaihnak ah a rei nawn a um hnuah a mangbang aan hai in lungleng ih a um lai caan ah Pathian in khuakhan lairel hngak ih um lai caan ah nupi neih a tum ih Rose timi nupi a nei tum sal. Cumi a nupi neih tummi khal cuap natnak in a thi lala tikah a mangbang tuk ih voikhat cu dam lo in sizung ah a um. Ca a ngan rero lai fangah a rualpa in rung hung ve kho. Ziang si na ngan? Pathian thawi kan nganmi a si, ti. I hun pen hik tiah a vun pek tikah cun hla ṭikbe ṭha zetmi si ruangah solfa an tuah ih kan sualnak hmuah a tuartu khi rual ṭha bik Jesuh a si timi Joseph Scriven hin a run phuah suak ta. Ka rel duhmi cu ziang a si ti le kan hlawhtlin lai caan ah mangbang aan hainak le buainak phunphun kan ton tikah cumi sung ihsin Pathian in mangbangza in thuthup thlarau lamah thazaang thar in pek ih Job ih nunnak ah thluasuah a rak neihmi, thluasuah a rak comi 7000 ihsin 14000 kal, tuurual, ka lo, 3000 ihsin 6000, cawpa, cawkap, kap 500 ihsin 1000, lak 500 ihsin, laknu 500 ihsin 1000, Pathian in mal a sawm sal ti kan hmu. Curuangah ka rel duhmi cu tuni ah harsatnak zonzaihnak kan tuar lai caan khalah Pathian hi kan nunnak ah thuneitu sang bik a si ti hi thei sehla thazaang pek ka duh. Sundar Singh hi September ni 3, 1889 kum ah a suak ih, 1929 ihsin a thuhla zianghman theih nawn loin a hlo verver. Leitlun tlunah kum 40 te lawng a dam. Asinain Sundar Singh a rel tami cu ziangvek harsatnak khal hi Jesuh tuarnak ruah cun a harsa tuk timi ka hrangah hin a um lo si, tiah a rak ti. Duhdawtmi unau, tuni ah kan hlawhtlin caan hi thlemnak thawi kan nai bik lai caan a si ruangah ralrin a ṭul nasa. A pathumnak ah beidon lai caan ah Luka a tumpi 5 fate 5nak ah Piter hi a hlawhsam nasa ti kan hmu. Zanvar taima zetin sur a vorh, asinain a ngah lo. Bawipa Jesuh Khrih hnen khalah a relmi cu zanvar taima zetin sur kan vorh nain pakhat hman kan kai lo, tiah a ti. A hlawhsam nasa. Caan tampi ah thla kan cam, kan thlacam kan hlawhsam, Baibal kan siar, sermonnak khalah kan tlasam, kan hlawhsam. Ziangziang kan tuah khalah hlawhsamnak hlir in kan khat thei men. Asinain hlawhsamnak cia ah hin hlawhtlinnak thar, ni thar a hung suak sal ih hlawhtlinnak vanruah thar a sur sal ti hi mi tampi hin kan hngak thei ṭheu lo. Hitawk kan zoh tak tikah thazaang lak ding cu kan hlawhsamnak hmun cia ah hlawhtlinnak thawi lam in hruai theitu Pathian kha ringin nasa takin Pathian hmaiah rinum zet ih dinhnget hi thazaang ka pe duh nasa. Billy Sunday hi kum 70 leitlun ah a dam ih fate pathum a nei ih a nu le pa cu William Sunday le a nu cu Mary Junie Sunday a si. Hi mipa in ca a nganmi cu beidonnak cun ruahsannak ah dikah mi a hruai ih Pathian ih thil ti theih zia kha hmuh fiangnak sawn a si a ti. Beidonnak cu Pathian ih thil ti theinak hmuh fiangnak sawn a si, tiah a rak rel dah. Tui Dix ngantu pa Finney Jennings Dix timi hi July ni 7, 1987 kum ah amai kum 85 in a rak thi. Beidonnak le mangbangnak cun Pathian in thil ropi kanmai hrangah hmuhter in duh ih ruangah a si, tiah a rak ngan. Duhdawtmi unau tla, kan beidonnak le kan mangbang aan hainak cu Pathian thil ropi zet kanmai hrangah hmuhter in duh ruangah a si caan hi a um ṭheu. A palinak ah kan sunlawih caan ah Pathian hnaṭuantu pawl tla kan sunlawih caan ah hin Thlarau Thianghlim hnaṭuannak tel loin, Pathian kutcak tel loin, Pathian huham ṭul loin, Thlarau Thianghlim huham cahnak ṭul loin hlawhtling ah kan ruat ṭheu. Asinain hlawhtlin lai caan le sunlawih lai caan hi thlemnak thawi kan nai bik lai caan si. Joseph ih nunnak ah, Genesis bung 39 cang 7 in cang 9 kan zoh tikah a nunnak ah Potifar innsungsang ih a va thleng ih Pathian in lam a hruainak, Pathian a cawisannak, cumi laifang ah hin thlemnak a ra thlen tikah nitinte thlemnak a tong. Cuih nitinte thlemnak a tonmi cu a hrangah sual fehsan in sual tlansan a um tikah a netnak ahcun Prime Minister ṭuan theinak sangka a onnak pakhat a si. Duhdawtmi unau tla, tuni ah sunlawih cawimawi kan hlawh caan a um ding ih, sunlawih cawimawi kan hlawh caan ah hin thlemnak, nunau hnen ihsin maw, mipa hnen ihsin maw, sum le pai ihsin maw, leitlun ropitnak ihsin maw, chance ṭha taktak, tel lo le remcang taktak ih ngahnak ding kan hmu thei men. Asinain cumi pawl kan pahtlang hnu lawngah hin kan hrangah thluasuahnak sangka hi on a si ding ti hi thazaang pek ka duh. Cusin a panganak ah hin kan thanau lai bik caan hi thlemnak kan ton lai caan a si. Tha kan nau caan, damlonak ah kan tha nau ṭheu, tlaksamnak ah kan tumtah saduhthahmi awngmin thei lo ih beidong khuaruahhar vansang kan umnak lai caan ah thanau zet ih kan um lai caan hi, kan thazaang a derthawm caan laifang hi thlemnak thawn kan nai ih tan lo le in neh dingin Satan ih tumtah lai caan hi a rak si thei. Mate tumpi 4 a fate 3nak ah lungto hi sang cangter awla tiah Jesuh rori khal Satan ih thlemnak kan hmu. Cusin Mate bung 4 cang 6nak ah temple luzim ihsin dawp awla vancungmi in zianghman tuahmawh aw lo tein an lo domkai ding ti vek. Bung 4, Matthai thotho bung 4 cang 9nak ah leitlun sunlawihnak hmuahhmuah ka hmaiah kun awla ka lo pe ding ti vek kha ton a si. Jesuh in a tong. Deuteronomy bung 6nak cang 3nak ah siseh, kan hmu ih Joshua tumpi 23 a fate 7nak kan hmu. Hihi thukam hlun ih ta la tahratin nehnak ropi tak nak ding, a conak ding thu Bible sung kan hmuhmi a si. Duhdawtmi unau tla, rilrawn caan, thanau caan, tlaksam caan, lamzin kan feh ngaihnak theih nawn lo ih a pit caan a um ding. Asinain cumi lai caan ah, cumi lai caan hi na nunnak ah hin thanau zet na um lai caan hi Satan in a lo thlem thei. Kei khal nikum kum 2024 September ni 8 zan hi ka beidong nasa. Aizawl ah ka va piah aw ih na lung a pit ih, na lunghri a pit ih, operation kan tuah asile India ting 6 ihsin ting 10 karlak hrawng a cem thei tiah in ti. Ka beidong nasa. Cumi lai caan ah a phunphun thlemnak ka nunnak ah hin ra thleng. Asinain thlacam in he chet tiah Pathian hnenah au in zanvar ka kut ka phar ih thla ka cam tikah Pathian in hnangamnak le nehnak ropi tak thawn ka nunnak zalam tluan lam i hruai sal. Duhdawtmi unau tla, tuni ah natnak ruang ih beidong thanau nan um maw? Sum le pai tlaksam ruang ih thanau nan um maw? Tan lo le sipuai zianghman a sinpi thei nawn lo ruang ih thanau nan um maw? Khuaruahhar mangbang vansang ih lamzin, khuitawk lamzin ka zawh ding a si khal le a pit thluh ti nan um maw? Cumi lai caan hi Satan in kuat kawng ah la tahratin a lo thlem thei men. Asinain Bawipa hnenah ṭanvun la in thlacam aw. Na hrangah lamzin a pit zo ti na theih hnu, lamzin pahra khal lo onsak sal theitu Pathian a si ti kha thazaang pek ka lo duhmi a si. Cun kan rinsan aw lai caan a paruknak ah mah le mah rinsan aw zet ih kan um lai caan hi a poi zet. Satan ih thlemnak hi ra lut thei. Siangpahrang bu khatnak, bung 11 cang 1 ihsin cang 3nak ah siseh, bung 10 cang 23nak khalah a lang ih, David hi hlawhtling zet minung a rak si. Asinain, sorry, Solomon hi hlawhtling zet minung a rak si. Asinain Solomon hi David ih fapa sung ihsi ropi zet hung suakmi Solomon, Queen ti a hrilmi, siangpahrang nu ih hrilmi rori hi 700, cun nusun 300, maktak si. Pathian in fimnak a pek, Pathian lennak a pek, Pathian sunlawihnak a pek, Pathian huham a pek ih Pathian in thil ti theinak maksak a pekmi pa Solomon hi netnak ah cun a thinlung hrek lawng Pathian hnenih a pek tikah Pathian a lungawi lo. Na pa, na ram hi ka ṭhen ding ka ti nain na pa David ih mithmai zoh in ka ṭhen sal lo ding, na fale chan ah na ram ṭhen a si ding, tiah a ti ih Rehoboam le Jeroboam san ahcun a ram ṭhen in a um. Duhdawtmi unau tla, tu ni ah Solomon ih ropitnak khi tluk ih sunglawi hman hi Pathian a tlunah a lungawi lo cun a ram a run ṭhenter mai. Duhdawtmi unau tla, Pathian hin thluasuah tinkim mal in sawm vekin thluasuah in pek zomi hmuahhmuah khal la sal thei thluh Pathian a si ti hi thazaang lak tlang ka duh. Jeim a tumpi 4 a fate 7nak ah siseh, kuat 1 Piter bung 5 cang 8nak ah siseh, Sam 1nak, nambat 1nak, siarnak 1 ihsin 5 siseh, hi pawl tla hi thazaang laknak ah hmang awla, misual remruatnak bangah um dah lo, mi ṭha lo pawl lamzin ih ding dah lotu le hmuhsuamtu tokheng khal to dah lotu cu mi thluasuak an si. An lungawinak cu Bawipa ih daan thu ah khin a si, a daan thu cu a sun a zan an ngaihtuah ih nuntam an nei. Anih cu tiluang kiang thingphun vek, a tikcu te rah ṭheu, a hnah khal uai dah lomi vek an si, a ti. Sam 37 siarnak 4, 5 ah khin, Bawipa tlunah lungawi awla na lungthlitum a lo pe ding. Na umdan ding Bawipa tlunah hngat awla amah rinsan aw, amah na zaten a tuah thluh ding a ti ruangah, duhdawtmi unau tla, tu ni ah Pathian ah hin ṭhum awk hi ka run lo sawm taktak. Ziangtik lai caan khalah kan pianthar hnu ah hin thlemnak thawn kan nai ringring. Israel mi pawl sal ih an luat le vete in an dung ihsin Egypt rangleng ralkap in an run dawi, ral an neih cih vekin kan pianthar ihsin ral kan nei cih ih kan pianthar ihsin ziangtik khal ih man ringring thlemtu le temptation tukforhnak nasa tak thawi kan nun siatsuah in duh ringringtu um tikah nitin kan nunnak ah Pathian thu ah ṭhum aw sehla ti hi thazaang ka pe duh ih, tu ih Baibal ca a thawhnak kan run siar vekin, Efesa bung 6 cang 10 ihsin 11nak ih a netnak ah cun Bawipa le a cahnak ah thil ti theinak nei in um uh. Satan ih bumthlemnak nan do theinak dingah Pathian ralthuam famkim in thuam aw uh. Kan domi hi, kan buanmi hi tisa le thisen nei an si lo, van hmur ih thlarau sual pawl an si, a ti vekin Pathian thu ih thazaang la tlang ih nasa tak ih thlemnak le tukforhnak lak ih ralring te, thiarfihlim te kan um theinak dingah Pathian in kan zate a thu mal in sawm cio hram seh.